Babam hadi siz gidin, ben iyiyim bak. İyi misin kızım? Vallahi iyiyim baba. İyi. Alayım onu ben. Kızlar da burada, kızlarla beni baş başa bırakın. Tamam. Merak etmeyin ben ilgilenirim. Gel Canan teyzeciğim. Daha iyi misin? Gel otur şöyle. Ay, Rıfat abi biraz nefes alalım biz de. doktor bir ilaç verdi. Biraz da sohbet ettik. Çarpıntım geçti ama... böyle içim sıkılıyor, yüreğim daralıyor kızım. Ay canım benim. Ay normal bir durum değil yani. Herkes şoke oldu. Kim olsa etkilenir. Ben bile sarsıldım yani. Deniz, sırası mı şimdi bunları konuşmanın? Sırası Ececiğim, sırası. Ne yapalım? Hiçbir şey olmamış gibi mi davranalım yavrum? Bize yapılan bu metazoriyi kabul mü edelim? Kabul etmeyeceğiz Canan teyzeciğim. Hiçbir şey kabul etmeyeceğiz. Benim bir fikrim var. Ne gibi? Şimdi bizim Toprak'la uzun bir geçmişimiz var ya. Ben diyorum ki bu geçmişi birazcık eşeleyelim. Ne anılar, ne hikayeler, ne fotoğraflar çıkar. Yani Gonca'nın ayarlarını bozabilecek çok malzeme var bende. Kızım Gonca yer mi bunları ya? Kene gibi yapıştı oğlunun sırtına, bilmiyor musun? Canan teyzeciğim, farkında mısınız bilmiyorum ama köprüden önceki son çıkıştayız. Şu an elimizdeki bütün kozlarımızı kullanmak zorundayız. O yüzden ben gidip Gonca'ya diyeceğim ki... biz Toprak beni aldattığı için ayrıldık. Ne? Toprak seni kiminle aldattı kızım ya? Sen ne diyorsun? Deniz'le. Kız kardeşimle aldattı. Yani biz Gonca'ya böyle söyleyeceğiz, böyle bir şey yok. Bazı grafiker arkadaşlar da bilgisayar programlarıyla fotoğrafların üzerinde ufak tefek değişiklikler yapacak. Ben de bu fotoğrafları Gonca'nın görmesini sağlayacağım. Bu kadar. Aradığınız kişiye şu anda ulaşılamıyor. Lütfen daha sonra tekrar deneyiniz. Neredesin baba ya? Baba? Hayırdır Rıfat ağa, tehdit etmeye mi geldin? Ha? Yoksa ortalığı yıkmaya mı geldin yine? Söylesene. Hadi ne yapacaksan yap. Korkmuyorum senden, hadi. Her şeyi göze aldım ben. Ben senden bir ricada bulunmak için geldim. Hakkım yok biliyorum. Biliyorsun neden geldin? Canan benim tek evladım. İlk göz ağrım. Eğer siz evlenecek olursanız Canan mahvolur. Siz evlilik kararını aldığınızda yıkıldı kızım. Doktora gittik. Neden? Teferruatını anlatamam. Ama bugün kızımın bakışlarında annesini gördüm. Onu nasıl kaybettiğimi hatırladım. Siz kararınızdan dönmezseniz Canan'ı kaybedeceğim. Bunu iyi düşün Gonca. Değer mi? İyi düşün. Ben kızımı, Toprak annesini kaybedecek. Sadece kendinizi düşünmeyin. Biraz da yakınınızdakileri düşünün. Kızıma kıymayın. Yoksa Yoksa ne? Benim anneme kıyarken biraz olsun düşündünüz mü siz? Hı? İftiralar atarken canınız yandı mı biraz? Babamı öldürürken peki? Hı?
Biraz olsun yüreğiniz acıdı mı? Rıfat ağa, acıdı mı? Ne istiyorsun? Yalvarayım mı? Onu mu istiyorsun? Rıfat ağa, Canan Hanım da siz de bu iki aile arasındaki düşmanlık bitti diye artık sevinmelisiniz. Siz Atabeyler benim aileme yaptıklarınıza rağmen ben intikam peşinde değil artık sevgi peşinde olduğum için mutlu olmalısınız. Anlıyor musunuz? Toprağa buraya geldiğinizden bahsetmeyeceğim. Sizden ne kadar nefret etsem de. Torununuzla aranızdaki uçurumu açmak istemiyorum. Gidin şimdi. Gidin.